I thought this will help me to make her in a good mood. I was wrong. Mo ti anvi montre ou enn mazik. Mo kapav? Mo get sa. Mo get sa dan Instagram. Wi. Enn mazik. Gete. Vini, mo montre ou. Alor la, ena sa boutey la, ena delo, e andan mo met lamone, gete. Ou pe trouve? Non. Ena lamone anba. Ah, wi. Ok. E mo konn fer sa mazik la, sa lamone la, li pou, li pa pou dan boutey la. Wi. Gete. Gete. Get pli anba, dor, get bien. Li andan. Atann, mo fer mal, atann. Mo fer mal, atann. Gete. Pli anba, dor, gete bien. To pa glit sa la, Neha? Non, to pa glit la, mo to. To fol, mo, to pa bon. To pa bon, twa. Oh my God! To pa glit inpe, dapre lot. Non, mo... You guys can see that. Look here. Sorry, mama. Shema. Hey! Mama, mo kontan. Sa ki leta? Non, sorry. Get sa. Get sa. Mo get larzan dan mwa. Remember to subscribe, leave a big thumb up and follow me on Instagram.